Манна Нам нэһилиэгэр аҕыс квартиралаах толору хааччылыылаах кэтээстээх мас дьиэ үлэҕэ киирэн аанын тэлэччэрийдэ. Наммыт, бэйэбит наммыт оҕолорун эҕэрдэлээн туран саҥа дьиэ хаһаайыттара буолбуккутунан эҕэрдэлиибит. Биһиги тэрилтэ МТС ОАО МТС тэрилтэ аатыттан. Онутан бу дьиэҕитигэр уһуннук, дьоллоохтук, үөрэ-көтө үчүгэй баайтык олоруҥ. Төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго анаммыт бу саҥа дьиэ Нам нэһилиэгэр иккис тутуунан буолар. Билигин хаһаайын оҕолор кыһыҥҥы сессияларыгар, үлэлэригэр сылдьар буоланнар ииппит дьонноро, аймахтара күлүүс тылын туттулар. Ол курдук Валентина Алексеева ииппит уола бу дьиэҕэ тиксэн үөрүүтэ муҥура суох. Кини 8 саастааҕар дьиэ уоннааҕар миэхэ кэлбиттэрэ ийэлэрэ суох буолбутугар. Ото уонна ити тиэргэнэ даҕаны холобура киһи кэлин олорон бардаҕына ону маны оҥосторго арыгын уонна оҕуруот олордорго үчүгэй баайы эбит. Ити тас туга. Уонна олорор да иһирэ уонна дьиҥинэн бу туох нам киһи оту былыр-былыргыттан дьон били эппиккэ бурдуктаах нам диэн ааттаахт. Бу курдук саҥа дьиэҕэ күлүүс тылын туппут хаһаайыттар кэлэр саҥа дьылы киэҥ-куоҥ, сырдык-сылаас, толору хааччылыылаах тус бэйэлэрин бас билэр дьиэлэригэр көстөр кыахтаннылар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ Үөһээ Бүлүү. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр Сахам сирэ 21 үйэ хамсааһын иитинэн бу күһүн биэһэн миэстэлээх оҕо саадын дьиэтин тутуу саҕаланна. Нэһилиэк Ачаа оҕо саада 2-алтыс сыллаахха сааскы халаан уутугар ылларан дьиэтэ-уота улаханнык айгыраан, өрөмүөн да абырават буолан турар. Салгыы биһиги Кэбээйитээҕи корреспондеммыт. Алтынньы-сэтинньи ыйдарга Куокуй нэһилиэгэр биэс миэстэлээх саҥа таас оҕо саадын дьиэтэ бэрт кылгас кэм иһигэр дьэндэйэн тахсыбытын олохтоохтор долгуйа үөрэ көрсүбүттэрэ. Тендергэ олохтоохтор күтүөттэрэ урбаанньыт Семенов Максим Владимирович тэрилтэтэ кыайан, оҕо саадын көҥдөйүн тус кыһамньытыгар ылан хонтуруоллаһан туттарда. Аны Саҥа дьыл кэнниттэн ис оҥоһуутугар туспа тендер барыахтаах. Тутууну Сахам сирэ 21 сүө хамсааһын дирекцията Кэбээйи улууһа кыттыгас үбүлээн ыыталлар. Оҕо саада толору хааччыллыылаах буолуо, оскуола котельнайыттан оттуллуо. Аны 2016 сылга саҥа ис-тас үлэтигэр саҥа тендер ыытыллыахтаах. Онон биһиги бу саҥа детсадпыт тутуута 2016 сыл үлэҕэ киирэригэр баҕа санаалаахпыт. Ача оҕо саада оҕону кыра сааһыттан личность быһыытынан иитэн таһаарыы диэн хайысханы ылыммыта. Билигин оҕо саадыгар икки бөлөххө төрдүн икки оҕо сылдьар. Нэһилиэк үрдүнэн оҕо төрүөҕэ элбээн, кэлэр сылларга оҕо саадыгар уочарат баар. Дьиэ-уот усулуобуйата табыллыбатынан Ача оҕо саада билигин үс сиринэн бытанан үлэлиир. Коллектив да, төрөппүттэр да кэлэр сыл бүтүүтэ нэһилиэк оҕо саадын үөҥ ардаах үбүлүөйүн саҥа толору хааччыллыылаах, киэҥ, сылаас эйгэлээх дьиэҕэ көрсүөхпүт диэн эрэнэ күүтэллэр. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Информационнай технология эйгэтэ 2008 сылтан бэттэх балысхан тэтимнээхтик сайдар. Республикаҕа бу хайысханан кэлиҥҥи кэмҥэ хамсааһын барда. Маныаха туһааннаах эйгэни өссө кэҥэтэр туһуттан IT-парка тутуллуохтаах. Бу саҥа тутуу ханнык хайысхалаахтык үлэлиэҕэй? Сиһилии кэлэр материалга. Аан дойду сайдыытын түргэн тэтимин кытта тэҥҥэ үктэһэн билигин информационнай технологиянан республикаҕа отуттан тахса компания дьарыктанар. Бу эйгэҕэ биэс сүүсчэкэ кэриҥэ киһи үлэлиир. Сергей Протопопов кинилэртэн биирдэстэрэ. Кини тэрилтэтин үс сыллааҕыта тэрийэн, бастаан утаа мобильнай сыһыарыылары оҥорор этилэр. Биһиэнэ билим приложениеларбыт отчитариус диэн, например, де, ол онон киирэн көрөххө сөп, Скедмай диэн эти расписание киһи кэнэн хайыр көрөххө сөп. Он хаамай билин сүрүн проектпыт Аватар диэн проект. Вот улуустартан даҕаны, эбэтэр Дьокуускайтан атын дойдуга даҕаны да тахар булаха интернет нөҥүө бу видео свяһынан тахар проектор. Информационнай технология билиҥҥи кэмҥэ олох хайа да салаатыгар ирдэбиллээх буолла. Ол быһыытынан республикаҕа IT-парканы тутуу соруга турар. 21 тыһыынча квадратнай метр иэннээх улахан тутуу информационнай технология сайдыытыгар тирэх буолуохтаах. Манна 2 тыһыынча кэриҥэ сайдыы саҥа сүүрээнин тобулар дьон түмсэн үлэлиэхтэрэ. Хайысхата то информационные технологии диэн. Ол аата саҥа технологиялар, компьютерный технологиялар, сибээс технологиялара, бу телефоннары, гаджеттары кытта сибээстээх технологиялар буолуохтарын сөп, робототехника да буолуон сөп. Аныгы технологияны анал үөрэхтээх эдэр дьон үүннээн-тэһииннээн биэрдэхтэринэ иннин диэки хардыылыыр. Ол гынан баран идэтийбит үлэһиттэринэн хааччыллыыга билиҥҥитэ эриэ-дэхси буолбатах. Мало очень квалифицированных именно программистов, веб-дизайнеров. Онон уопуту атастаһыы идэ таһымын үрдэтии өттүгэр инникитин үлэ салҕаныаҕа. Онтон улахан бырайыак олоххо киирдэҕинэ, бу эйгэҕэ ылсыбыт дьон бизнес-былаан суруналларыгар, грант ылалларыгар көмө оҥоһуллуоҕа. Үлэлиир миэстэлэрин иһин куортам төлөбүрэ бастакы үс сылга 97% чэпчэтиллиэҕэ. Билигин бу информационнай технологияларынан дьарыктанар компаниялар кытта биһилилэһэбит. Заявкалары пока хомуйбаппыт. Ол гынан баран син биир бэйэбитигэр база данных курдук оҥостуобут. IT-парканы тутуу республика биир кэскиллээх бырайыага. Ол 2016 сылга олугу ууруллан, олоххо киириэхтээх диэн былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьоллоох оҕо саас куукула театр инбэлиит иитийэх уонна тулаайахтар дьиэлэрин оҕолоругар анаан аһымал тэрээһинин саҕалаата. Ол курдук бүгүн Тээйэ банкетынан саалатыгар оҕолорго анаан «Хранительница времени» диэн олус көрдөөх спектакли көрдөрдүлэр. Уон ахсыс чыһылаттан бүгүҥҥэттэн сүрбэ тохсус декабка дылы уонна иккис январтан тохсус январга дылы буолуохтара. Сорох күн биирдии утренник, сорох күн иккилии сырыы аайы биһиги манна ыҥырыахтаахпыт инбэлиит оҕолору тулаайахтар дьиэлэриттэн эмиэ оҕолору ыҥырыахтаахпыт. Та уончалыы оҕо сырыы аайы баар буолара булу. Барыта чөгөй барытын сөбүлээтим. Мышка кутуйах хөбүлээтим кутуйаҕы. Мин хөбүлээтим тоҕо оннан тох Бабаяга бар, мышканы накормили. Чурапчы улуун Сылаҥ нэһилиэгин Халлааҥҥа үрдэл диэн вокальнай-инструментальнай ансаамбыла Табык этно-рок фестивалга быйыл иккиһин кыттар. Эдэр бөлөҕү кытта Виктория Федорова көрсөн кэпсэттэ. Айсен Борисов ыал амарах аҕата. Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгэр Абый улууһуттан сахалыы үчүгэйдик саҥарбат да киһи кэлэн, билигин бэйэтэ вокальнай-инструментальнай ансамбль тэрийэн үлэлэтэр. Бөлөҕө кини дьиэ кэргэнэ, түөрт эмдэй-сэмдэй уолаттара. 2013 сыллаахтан бу составы хомуйарга кастинг биллэрбитим. Онно ким да кэлбэтэ этэ. Аны ровно мин уолаттарым оччолорго бастакы, иккис уонна төрдүс класс этилэр өҥөйбүттэрэ ол хоспут дьарыктанар хоспутугар Баба хаан диэбитигэр барабыт иин диэн. Онон кэлин эрэ уонна бу гитаралар бааллар, ону гитаралары кэтэрдэн баран барабан хайдах охсуллар диэн. Роберт, Саша, Антон уонна Ганя аҕаларын тылын эндэппэккэ истэллэр. Кинилэр бары туһунан эбээһинэстээх дьон. Ким бас гитараҕа турар, ким ыллыыр. Кыра эрдэхпиттэн оонньообутум, бастаан көстүүлэни туппутум, оттон кыратык улаатан бараммын, бастакы кылааска киирэн бараммын, папам миигин оҕолору кэлбэстэҕин иһин бас гитара хайаабыта бастакы кэнсиэрбит ханна эрэ Чурапчы айылгыга буолбута. Халлааҥҥа үрдэл бөлөх былырыын Табык фестивальга саамай кыра саастаах кыттааччылар буолан киэҥ сэҥээриини ылбыттара. Бу дьыл кинилэр Сыл саҥа саҕалааччылара диэн анал номинацияҕа тиксэн үөрүүлэрэ үгүс этэ. Быйыл да уолаттар Табыкка кыттарга бэлэмнэр. Дьокуускайга Герасим Павлов салайааччылаах Дорҕоон дойду диэн айар түмсүү түһүлгэтигэр дьарыктаналлар. Убайдыы-бырааттыы Борисовтартан ураты былырыыҥҥыттан бөлөххө үс кыыс дьарыктанар буолбута. Биһиги Сылаҥҥа оскуолабытыгар биир хостоохпут. Ол хоспутугар дьарыктанабыт хас күн аайы. Тыыннаах музыканы киэҥ эйгэҕэ тарҕатыы маннык кыра саастаах оҕолортон саҕаланара ордук кэрэхсэбиллээх. Онон кэрэ эйгэтин сэҥээрэн дьарыктанар, кэскиллээх оҕолорго өссө да үрдүгү дабайа туралларыгар баҕарыаҕыҥ. Виктория Федорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Бриллиантовай циркаҕа сылын ахсын ыытыллар эдэр ыччат баала буолла. Республика араас муннугуттан 600-тэн тахса эдэр ыччат общественнай түмсүүтүн лидердара муһуннулар. Бастыҥтан бастыҥнары ааттаатылар, ааһан эрэ сыл бөдөҥ тэрээһиннэрин ахтан аастылар, кэлэр сыллааҕы былааннары биллэрдилэр. Бастыҥ эдэр суруйааччыны, бастыҥ волонтеру, сыл лидерин, бастыҥ эдэр урбаанньыты быһаардылар. Быйылгы сылга булааны биһи аммалар ситиһибит диэн саха ыччатын тыа сиригэр диэн от күрэҕэ буолар диэн. Онно бастаан турардаахпыт. Оскуолабыт оҕолоро бараннар патриотическай иитиигэ Хабаровскайга бараннар үһүс миэстэ буолбуттара гынан баран чуть-чуть балылланна диэн. Төрдүс миэстэ диэн билин документация сылдьар, а так үһүс буолбуттара. Дьэ курдук кэккэ итиһилэр бааллар. Ил Дархан гранын ылан оробут, бэйэбит ыччаттарбыт эмиэ ити Саха силигиэргэ буоллун, атын тэрээһиннэргэ да буоллун эмиэ граннар ылан олороллор. Онтон улууска ыччат хамсааһынатын күүстээх тиэпин баарым. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.